Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na msango babe dongolasu o dinala tete muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowela sulabun bawenge di malalanga o kalata Marko bipasido na mtoba miemba dum na dibua na mwaba nde biana di malanga mo isele bisodi longe mwenge mwa tete lo tina same setika miango setika miango milangwa bele biso na mbota Adam emakusa jongise ni mbewa niolo ni ubiso dimbambe ebumbisabe nakweda nusango. Haleluya nanu munaloba nutembedi biso dinjongise. Haleluya nanu Yesu nuyabe. Haleluya nanu Yesu nubwabe. Haleluya nanu Yesu nupumbo numatopeye bisombo atete tomba esimo abinyoba totobe wasomu nyenge abinyoba posobe pandise miango abinyoba sungabe lotimbindebe wonjabana baloba. Aleluya aleluya nanu munaloba nutembedi biso dinjongise. Aleluya nanu Yesu nuyabe. Aleluya nanu Yesu nubwabe. Aleluya nanu Yesu nupumbo numatopeye bisombo watete. Amen. Marko bepasi dom na mtoba miemba dom na ribuwa na mwaba uteni tila bena nde sango aboleno kwalisane babo na mo anongobe omoy aja o dia la mom la loba na babo bala ba langwa o mayese nde sango ata abola mwemba na babo abamse eyala na biemban bena beta be bolane. Amen. Bona tete na bona yeye e pasakala ti di uno olanga e ma bonde tongo diwo langeye na e matutele toso e mabole janda la jabwala Yesu omoy omwemba dum na dibua ebisa bebisona Kristo abono omoy ajainde odiala mom la Yehova nikanya plande kwala na onyamumboko o nyani konda janea monde e otita bebiane di motonlonde baba mutamwenya sona mbale onyola wana mba mutamwenya etumte enonde biso nu bibiso di masengane nope bandolo jombwe opusele lasu la jemi alabo na Kristo
dioki kwa la na nyabo moi nu jei odiala mom la lo batete yangu na owa amende po kaise ba penya na ba wedi ebola Kristo nume na din pusere yende na amala o kaise dilongi mwenge so na ponda mutande mkwala na Alleluia namo numa topeye bisombo atete dibo kimene dimene diwengi santete na ben biara bane tope ya moto nika inde kayemo ndi kaise nika ititiye kaitenge kayelamo nika ine welebe kayelamo yetena asumuka ibanja wa mkaise diabe ipenye na nunu sumuka akusepe muka mutem ekusa dibao tonjom topo ibanja asumuka libi kaise di bena be welebe ibabadi onyola nunye na nukwedi muka nyana nipo na mkaise dia bepeso ipenye na kana akwedi no muka akuse di kokise di betengen onyola kola ula muka Kristo abesonde biso ngiri ponyola ngiri yese mukaye biso nika mutopeye biso yetena janane biso momene na dilingeye mo yalao punda jeno lunge atopeyande biso yetena di malingea yalao yetena di mabanga tobo yalao oni punda tomutopea biso nyola na kopsan na bidangwe di basunde dimende no olanga be jali wele oke yene kwa dina kwala na dimene lena oma mene no yala Yehova pende mope amende no o Kristo Yesu omene owa epolo mabola no Yesu nde amende no ubola owa oyangtemo wakusapende mbakwa yange ndo boditemo ipola mwenya ipola busu yepolo pende amende no sebia wani ponda pende enowa mutopedi niponda nde eno owa mukayewa yayina mnyange mwasu mtengen so olunda kana jeme di nondi be Kristen kababi na bama kakane na bama bupende Yesu bama bupende Yesu bama bupende Yesu na tena o sola bodu babu momene tete abe biso na di biye ni na Kristo o diala ola mom nanu Kristo mene nu diele biso yene yala nu nongi beida motabinawa momene mo pende ewo kapoka nje bona tete obite muna songo to muna nyongo ludangwa mwemba bola wa malea nde oponda ke kiseye be otielande nje na aliye no owa wembaki na mitila oma kusano odijanda oma sombise oma sombise oboso bwa ponda ebanja edia nu benbon obuise mbako edango na ediongo ndi bepende lambodiwo momene tete anamse yalao abolipe biso mnyenge mudongamen unyolana tibene bena Kristo nyena nujei odiala momla lo batete oweni ponde poite amende no ojese biso ombusao nde seto etum na momene odinala tetemna na mdim sangi amen. Yehova lobala longe masoma mabena wa unyola bon bunya na nyola bebo lobongo bendene obodi pedina nongi beida moto timba Kristo tete na su unyola jongise la mona monya sute
uliele peni katungu na nyena yabe bolo we sele no mona wele bola sena awedi umusataki ndi apumbe upeso tatana abu moy ajadi alongola mom di manongomo kamkaye biso ebanja monde ebiso mledi matangama opende di mabupeno o di jandande di simabwano bongo unyola bikaise di bongo ebanja wa namo lwende lambo diwo abia bisodi njabi ananin mbaki abia mikusa na bana banyu weni mbaki o milema mabu natona na di bedi no wase mukaise da su ende monu nubodi longela onyola su ndola una temela sim le na di bokimo bamendelinge ya biso na tena usu mabile wa onyola mambo amasu mabile pe wa onyola mwimba mongo ongwane babese ba mabwe nyongi nde ate so no bolena uma imabile dina longo ibele dina longo okengenge nina be pulu dina longo di mabela beno na di baso be bula bele odnala Yesu Kristo mudio mwende mongo waina insangwa midio na bebe koise yalango na banyongi basi pimbea ojene la be polo dina longo di mabela beno bon bunya bande di o welem lima mabana bongo jongele la penya la sombisane owa na bwane wa mnyenge ebanja baben mbaki yese ononginga ba yese onyola jongise lasu obindia na obindia o dina la Yesu Kristo. Amen.